Distritofónica es un colectivo formado a principios de la década del 2000. Es un colectivo que empezó con todas las músicas experimentales de un grupo de artistas aquí en la ciudad de Bogotá y fue creciendo, haciendo un catálogo de discos que ya supera los 30. Comprende artistas de toda la gama del jazz experimental en Bogotá. También hay partes de música electrónica, hay partes de canción, partes de folclore. Y pues digamos que ese diverso catálogo pues ha entrado en diferentes escenas en todo, pues a nivel internacional, a nivel nacional. Desde 2009 la Distritofónica, viendo pues toda esta cantidad de artistas, pues se empezó a formar el festival, el cual pues también buscaba lograr un espacio para los artistas, ya que pues no tenemos tantos espacios para tocar, sobre todo en el medio de la música experimental. El festival pues fue como una buena respuesta a pues estas necesidades de los artistas. Download this music for free. We like it when you do. We don't have homes or families to feed. We're not you men like you. Siento que la gente pues tiene una especie de curiosidad pues por digamos que propuestas más especializadas, y pues casualmente el Distritofónico ofrece muchas de estas alternativas pues para este nuevo público que ya no está esperando, sino que está buscando por internet quién está liderando ciertas movidas de la música tropical, del jazz, del free jazz, por ejemplo, del jazz experimental, del pop experimental. Entonces pues esto básicamente ha hecho que el festival crezca. Tenemos también unos talleres o laboratorios abiertos al público. La idea del festival es no solo hacer conciertos, sino tener en la medida de lo posible un componente educativo, pedagógico, didáctico, pues que involucre otros públicos también. La idea es que el festival siga creciendo. Si vemos como la evolución que ha tenido 2009 acá, nos abrimos de un lugar, de 5 grupos locales, a 5 lugares, 5 invitados internacionales, grupos no solo de la Distritofónica sino amigos, y que el festival se convierta en uno de los grandes festivales de la ciudad, que tenga la opción de mostrar propuestas de carácter independiente, que experimenten con músicas locales, con electrónica, con jazz, con rock, con pop, con todo, y que sobre todo mostrarle a la gente que existen más propuestas y que existen más alternativas también paralelas a las que muestran los medios masivos. Va a ser carnavalcito como flor de cortadera, zapateando, zapateando. La página de la Distritofónica es www.ladistritofónica.com. Y tenemos aparte, y pues los invitamos a que visiten la página del festival, que es www.festivaldistritofónico.com. Allí pueden encontrar información de las ediciones anteriores, de la edición actual, y bueno, ahí están todos invitados.